kau malam-malam ko, Sumi? Hah? Iyo juo kau harato pusako tu? Hah? Ambiaklah kau harato pusako sadonyo. Aden ndak paralu gai harato pusako tu. Aden lah kayo bana. Lah banyak duit. Aden manang BT bajuta-juta. Den manang. Oh, Mak. Ha? Mak. Dek apo? Balari bantuak dek kaja anjiang se, Fa. Angku mainan, Mak. Bantuak urang stres. Fa dikeceknyo, Mak. Nyo kecek kan, ka maagiah harato pusako ka Mak sadonyo. Padahal harato tu lah habih dek inyo di meja judi, nak, Mak. Bialah, Nak. Azab Tuhan tu mah. Iyo, Mak. Takuik ka cewek. Mak. Oh, Mak. Lamak bana mainnyo yo, Mak. Eh, iko indak urusan kau doh. Eh, jaleh. Eh, duo se. Cepek. Oh, ni, Pek. Ini sia yo, tanda jo tonggak. Eh, kau, Sum. Apo tu? Lagi aso kalau tak talua kau, cak ni, Pek. Rokok sabukuih ni, Pek. Biaso. Ha. Manga si Menang tu tadi, Pek? Sampai terang suaronyo, Pak. Itulah ni, Pek. Dia manyapu je elok-elok. Tidak ada dari dia. Dia je mari ada. Pokoknya dia kamari. Si Menang tu kan ditanyo elok bantuak rumahnyo sajo siko. Pik, den pulang dulu yo. Ameh den mancaliak tu. Nir. Nir. Itu bantuak Angku Datuak, nak. Ma ko? Tu, ha. Ma. Nan tu, ha. Oh, iyo, iyo. Angku Datuak tu mah. Jo sia lah nyo bajalan baduo tu? Kalau ndak salah incik mato den tu, ah, Angku Datuak tu mah. Oi, Munir! Oh, iyo. Jan lalayang lampu senter tu. Kalau indak Angku Datuak, kanai kata nak karambiang beko. Ko! Angku! Singgah Angku! Angku Datuak! Angku! Singgah lu! Apo juo nan kalian sorak-sorakan dari malam kek ko, ah? Hah? Iyo, si Munir ko, ah. Kok jago urang sakampuang baa? Inyo sangko ado maliang. Elok didatangi elok-elok. Iyo juo cek Mang Iman tu mah. Aduh, kancang sakik mah. Muncuang ang baruak. Angku Datuak di muko ang tu mah. Kecek sia ko? Ayolah, Angku, Mak Leman, duduak lu. Ayo dia. Duduak, Leman. Alah, alah, panek bana awak jalan. Pak, siapa yang sekolah itu, Bapak? Insya Allah lai, Nak. Kok itu, jan lah bapikia lai. Bialah Apak jo Amak ka mausahoan. Kini ko, lalok lai Faren, Nak, ari lah malam. Da. Tibo ati den mancaliak si Ipa nak bakalanjuikan sekolah. Kalau den mintak se harato pusako nenek moyang ka si Minan, baa nyo, Da? Iyo, itulah. Tapikia lo dek den, kama lah ka den cari pitih untuak panyambung sakolah si Ifa ko. Kalau ndak, cubolah tanyo ka Mak Menan. Untuang takana juo lah dek nyo, cucu nyo surang ko. Jadi, iko den ka rumah, eh. Mohon maaf ambo, Ngku. Indak sopan mamanggia Angku tadi doh. Anu, Ngku. Panasaran ambo masalah pambagian harato di Minangkabau ko. Sia yang berhak mandapekannyo, Ngku? Dek Angku kapalo suku, mangko ambo tanyo lansuang ka Angku. Jadilah, sabalun tanyo ambo jawab, tantu mamak pulo nan ka batanyo. Baa sabaru kini pulo nan takana di kalian mananyokan masalah harato? Si Bowo ko ka dapek rasaki nomplok lo mah, Ngku. Indak itu doh. Giko, Ngku, ah. Dek ambo gadang di rantau, mangkonyo ambo ingin tahu sajo, Ngku. Iyo, iyo. Masalahnyo, ambo lah manetap di ranah Minang kini, Ngku. Iyolah. Kan ndak baa ambo ingin tahu sajo, Ngku. Kalau ingin tahu tu rancak, indak baa doh. Tapi paralu kalian katahui, baraso di tanah Minang ko, kalau masalah harato, itu jatuahnyo di gadih katurunan ibu. Manyo nan gadih katurunan ibu tu iyolah jatuah ka anak padusi, bukan ka anak laki-laki. Jadi, anak laki-laki ko indak barhak mandapekkan harato. Ndak buliah pulo nyo mambaok doh ka rumah bininyo. Alah mak jaleh kalian. Bukannyo dijalehan dalam Islam ko, Ngku, bahwa laki-laki mandapek bagian nan paliang banyak, Ngku? Di Jawa se laki-laki nan mandapek harato pusako ko, Ngku. Ah, baa dek Angku tu? Memang bana. Dalam agamo Islam ko, anak laki-laki ko barhak mandapek harato pusako. Bahkan bagian pun labiah gadang pado bagian padusi lai. Tapi, di Minang ko, alah katantuannyo sarupo tu. Itu juo mambedakannyo adaik di Minang jo adaik di Jawa ko. Nah, samantang pun baitu, wo. Laki-laki ko di Minang ko tugasnyo hanyo manjago harato pusako sajo. Untuak kasajahteraan kamanakannyo beko, ibaraik papatah mangato ko, anak dipangku kamanakan dibimbiang. Anak dipangku jo harato, kamanakan dibimbiang jo pusako. Oh, iyo. Ah, lai jaleh, wo, tantang tu. Iyo, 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 iyo. Kalau masalah manggadai baa tu, Ngku? Nah, mudi ko, Ngku. Mak Leman, ndaknyo lamak corito awak. Iyo. Awak ka kadai sabanta lu, di. Ah, jadi. Ah, jadi. Yo, Bo. Ah, yo. Jadi, jadi. Siko. Agak capek se saketek. Ah, jadi, Ngku. Tek. Oh, Tek. Onde, tambah gadih se, Tek. Eh, sembarang se. Kopi sacerek, Tek. Yo, GPL yo, Tek, yo. Apo GPL? Pakai lama. Siapo leh, sia namo? Tonggak. Ni. Ayo, Tek. Ha, kopi sacerek. BB dulu, Tek. BB ko apo? Alias bayar besok. BB ka BB, juo lai ka bayar ko. Alah, masuak dulu, ampun dulu, Tek. Lah, Tek. Makasih, Tek. Angku. Yo. Ah, Mak Leman, naknyo lamak carito, ah, minum kopi lah saketek surang lah, nak. Naknyo kariang, naknyo angek, kerongkong awak. Iko bana katuju. Oi, nak ado lai. Ha. Alah, lah, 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 lah. Banyak bana. Alah tu, Ngku. Oh, ya, lah baso-baso lu, Ngku. Lah, ha, minum lah, Ngku. Mak, Bo. Ah, yo. Lah, minum, minum. Onde, onde. Alah. Onde. Ah, jadi baa, Ngku, caritonyo. Kalau harato tuo ko gadaian, lai buliah tu. Ah. Sambia-sambia mamangan rokok, bialah ambo jawab juo. Ah, jadi. Jadi, masalah harato, masalah manggadai, ah, iyo, iyo, sabatuanyo ko harato tuo ko indak buliah. Tapi ado pulo pangacualiannyo. Umpamonyo, mayik tarapak tangah rumah. Gadih gadang indak balaki. Nan katigonyo umah gadang ka tirisan. Atau sakik nan susah ka ubeknyo. Itu bisa awak manggadai. Apo pulo arti tu, Ngku? Eh, pakak ang mah, itu so ndak ngarati ang tu. Iyolah. Aden tanyo ka ang, artinyo patatah patitih Angku tadi, dang? Iyo, ndak ngarati lo den doh. Eh, waang yuang. Aden lo nan Alah, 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 alah. Ari lah malam. Nan kopi lah awak minun. Bisuak mamak ka bakarajo pulo. Angku ka bakarajo. Iko jawi ge bisuak tu antah jo ka makan. Ha, ko nyabik pulo ka sawah pulo. Alah awak malamkan lah ari samalam ko. Bialah Angku ansua-ansua ka rumah. Ah, jadi, Ngku. Ah, ba, Leman, ayo. Jadi, Ngku. Terima kasih banyak, Ngku. Dulu lah Angku pulang. Iya, iya, iya. Assalamualaikum. Iya, iya. Ngku, rokok tingga, Ngku. Ah, iya. Leman. Rokok tingga. Nah, tingga siko, Mak. Tu ada yang Sia tu? Masuak se lah. Aden, Mak. Sumi. Kau, Sum. Apo kaba kau kamari? Lah malam-malam model ko? Anu, Mak. Iko, Mak. Si Ipa kan lah ka tamaik sakolahnyo. Jadi? Den ka mintak sawah ka Mamak. Lai ado tu, Mak? Lai. Caliaklah bisuak. Yang jaleh kau pulang kini lu. Yo. Jadi, Mak, den rundiang jo Ayah Paja ko. Assalamualaikum, Mak. Salam. Eh, lah pulang ko, Sum. Eh, baa inyo? Lah, amuah samen tu maagiah saketek sawah ka awak. Tapi, kiro-kiro ka ditanam a tu yo? Kalau padi tu, baa nyo dah? Ndak baa doh. Malakik mambayia pandaftaran si Ifa ko. Kok sawah tu awak caliak bisuak. Tapi, kok banyiahnyo bisuak lo lah awak pikia. Yo dah, talok lo awak lai. Bisuak ka bagoe pulo awak baliak. Eh, manga kalian di sawah den ko? Baa kecek Da? Lai ndak salah den mandanga ko? Iko sawah nenek moyang den ko, Da. Oh, jadi kalian ndak tahu? Sawah ko lah tagadai ka den. Cubolah tanyo ka mamak kalian tu, ah. Eh, yo sabana lah si Menan tu yo. Manganyo nak mangecek ka den patang. Kini ma surek-sureknyo? Ndak sah ko doh. Kamanakannyo se ndak ado yang tahu. Kok masalah surek-surek, cubolah kau tanyo ka Supik di rumah tu, ah. Dari ma kau, Sum? Baa tagageh-gageh bana langkah kau tu? Anu, Nipik, aden ka mancaliak surek sawah nan tagadai dek si Menan tu, Nipik. Ah, iyolah, tunggu santa den ambiakan. Ko sureknyo, caliaklah. Bantuak ko, Nipik. Aden patang mintak sawah si Menan. Lah nyo suruah lo molahnyo. Kiro sawah tu lah tagadai ka si Dayat. Tu baranti dek molahnyo lai, Nipik. Iyo sangaik si Menan tu ndak? Iyo, Nipik. Tapi kok ndak sah doh, Nipik. Aden se sabagai kamanakannyo ndak tahu manau doh, Nipik. Di ma pulo latak ndak sahnyo, lah jaleh surek ko lah ado di tangan den. Ayolah, Depik. Cubo den tanyo ka si Menan tu dulu. Ayolah. Mak. Ha? Manga ko balari-lari model ko? Ando dek kajai bilih gai nampak di den. Batanyo juo, Mak, ka den. Manga nak Mak kecekan dari patang, kalau sawah tu lah tagadai ka si Dayat, Mak? Mako diam se, Mak? Lah habih sado harato pusako paninggalan nenek moyang tu. Tagadai dek duduak di lapau, Mak. Mak. Antahlah, Mak. Antah nan ka dikecekan ka Mamak lai. Sia pulo nan basikareh di lua tu? Danga-danganyo suaro si Sumi jo laki den. Hei, lai heboh pulo lo baliau baduo tu. Onde mande, manga kalian ribuik-ribuik ko? Mamak jo kamanakan parang muncuang. Alah tu, alah. Patang den mintak sawah ka inyo, Tek. Kiro sawah tu lah digadainyo ka si Dayat. Iyo bana tu, Da. Sawah nan ma juo yang Uda gadai tu lai? Kama pai pitihnyo tu, Da? Lagian itu ndak Uda doh. Ah, kecek kau. Indak barahak. Jan mangecek ko, Roy. Iko indak urusan kau doh. Lah iyo tu nyo nan dikecekan Etek tu. Iko ndak hak Mamak doh lai, jan. Jan mangecek ko lai. Ndak paralu kalian baduo maajari den doh. Pulanglah kau, ameh den mancaliak kau di siko. Iyolah, cilako juo lah Mamak. Masih di siko juo baru. Masuaklah kau. Pigi urang sampai. Angek arinyo, Nir. Iyo. Eh, Munir. Eh, tu mantuak Angku Datuak, nak. Nan tua. Oh, iyo, iyo, Angku tu, Angku Datuak tu, Mak. Ka situ, nah. Sini ko. Iyo, nah. Ko. Oh, Ko. Baa nyo, Ko? Panek bana Angku nampak, eh. Eh, Bowo. Duduaklah. Angek bana ari nyo, Ko. Iyo, ah. Dari ma Angku tadi, Ko? Iyo, Angku. Iko baliak bani, ah. Oh, lah tuo pulo. Iyo, iyo. Iko, Ngku, ah. Masih panasaran ambo masalah harato pusako patang malam ko, ah. Kalau awak malangga aturan adaik tu, iyo, apo sangsinyo tu, Ngku? Ah, jadilah. Yang namonyo malangga aturan, tantu ado sangsi. Dahulu, sabalun harato pusako ko diwarisi oleh anak kamanakan kito, nenek moyang kito dulu lah basumpah. Jadi, barang siapo anak kamanakan kito ko nan malangga sumpah, tantu gadang muaro bahayonyo. Oh, iyo, iyo, iyo. Ndak ka salamaik juo itu doh. Babahayo juo yo, Ngku. Oh, Angku Datuak. Iyo. Ambo ado punyo kawan tu. Ah, haratonyo banyak. Iyo. Karajonyo gilo mangadai, gilo manjua. Apolah solusinyo tu? Sia tu? Adolah. Itu harus capek tu dihentikan. Kalau indak, anak kamanakannyo tu bana nan ka kanai. Ayo, alah siang ari mah, Ngku. Ayo, tangah ari, ari mah. Pulanglah kami dulu. Ah, jadi. Ayo, nak, Ngku. Iyo, iyo. Iyo, Ngku, makasih banyak, Ngku. Jadi, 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 Ngku siap-siap dulu, Pak. Ah, kami dulu malam-malam. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Baa tadi ka rumah si Menan tu? Lai baa inyo? Iyo, Da. Berang-berangnyo ka den tadi. Kalau model tu, ndak muah nampaknyo tu. Awak musyawarahkan jo lah ko ka pangulu lai. Ka Angku Datuak tu ah. Biasolah inyo yang mangurus minantu lai. Muah dipadian. Mak! Oh, Mak! Yo. Apa? Apa-apa lah yo, Mak. Yo, hati-hati yo. Yo, assalamualaikum. Salam. Eh. Kama nyo tadi yo? Ndak mangecek gai nyo ka pai. Apo tu? Oh, lai, tapek bana mah. Uni butuh karyawan kini ko. Jojokan dek ka sakolah, dek. Yo. Salam. Lah abih jaga kau yo. Ndak laku kali den dek kau doh. Bisuak jan kamari jo kau lah. Pailah kau dari siko. Assalamualaikum. Tek. Oh, Tek. Waalaikumsalam. A kaba, Sum? Ado Mak Leman, Tek? Ndak, Uda pai ka sawah tadi. Oh, iyolah, Tek. Bia awak turuik ka sawah, Tek. Iyo, iyo, iyo. Waalaikumsalam. Tek. Oh, Tek. Eh, Sipa, Mak. Apo, Pa? Iko, Tek, ah. Ado ndak yang bisa awak bantu di kadai Etek tu? Awak sadang butuh pitih, Tek. Ondeh, alah ka karajo Fa di kadai ko, Fa. Kok mancucian baju Etek lai nio, Fa? Yang mancuci biaso tu nyo ndak tibo doh. Jadi, Tek, ma bajunyo, Tek? Ngon tadi, Tek ambiak tadi. Ko bajunyo, Fa. Cuci deh, Fa. Jadi, Tek. Ah, anu, Tek. Jan kecekan ka Mak kalau Fa karajo di tampek Etek, nak. Ah, ndak, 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 ndak. Fa paliah, Tek. Yo. Assalamualaikum. Salam. Ah, karajo kau tu. Mambuek malu den se sabagai angku kau. Eh, Mak Leman. Yo. Den mancari Mak ka rumah tadi. Kironyo wak sarobok di siko, Mak. Ado apo tu? Anu, Sifa kan lah ka tamaik sikolahnyo. Den nio manyambuang sikolah Sifa, Mak. Tapi den ndak pitih doh. Bukannyo arato kalian tu laweh, nak? Cubo tanyokan ka si Minan tu lu. Alah, tapi ndak amuah nyo magian ka den doh. Lai amuah kau maagiah lauak den makan di karambak tu? Urang patang karajonyo lah baranti. Baa, lai amuah kau? Yo, jadi, Mak. Amuah bana den tu, Mak. Makasih, Mak. Yo, samo-samo. Nah, dek ari lah sanjo. Alah pulang, Li. Yo, Mak. Yo. Pai lo, Mak. Ha, baa kok lah sosek se Mamak manamui den di ladang urang ko? Aden ka mamanjam pitih ka kau. Baa, ndak dapek? Minjam pitih cek Mamak. Yo. Mak, sadarlah, Mak. Ndak dek kapayahan iduik den, mako den mintak saketek sawah ka Mamak. Jan sawah tu juo nan kau sabuik, muak den mandanganyo. Jadi baa, ndak dapek doh den minjam pitih ka kau. Ondeh, yo ndak mangarati Mamak ko doh yo. Kama pitih panggadaian sawah tu? Lah abih dek Mamak. Apo juo nan ka bajua lai, Mak? Ndak dapek dah diam. Payah bana. Oi, kalian ka makan kue ndak? Jadi. Makanlah kuenyo. Ha, bia den bayia. Yo bana. Yo bana. Bia. Nah, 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 nah. Ko Nia. Ha, baa kok sagiko kalian bayianyo? Alah den bayia lah. Jan banyak kecek, Juni lah. Handeh diak. Kama Tambahlah saketek lai. Ko pacah talua baru. Kok lai anak sakolah, tapi Tapi ya, Juni, kucing lah kemak ni. Pelek. Kuenyo dibayia dek anak SMP kabeh. Babayia satangah dek kue yang bali. Nyo ndak mau tahu doh, kalau ka bayia, kalau kuliah ka dari sekolah doh. Maaf ni, awak ndak bapitih kini ni. Oh, tapaso ka baranti karajo di sekolah nyo. Rumah den. Iko pasti ulah den Menan ko. Ida. Sampai ati bana Uda mangarusai lamari jo maambiak pitih den yo, Da. Da Menan, Da Menan. Ndak tahu den ka manga lai doh, ah. Dek a, Mak? Manga jo Mak manangih? Pitih Amak ilang, Nak. Itulah, lah baulah pulo apak ang tu. Astaga, baa jo itu bana apak tu ka Mak? Ndak sadang-sadang minyo pitih. Sudah ko, dompet Mak ko, ndak usah Mak latakan di lamari. Antahlah, Nak. Ndak tahu Amak a yang ka Amak karajoan doh. Itulah, candu urang bampok tu. Nan haram manjadi halal deknyo. Da Menan, Da Menan. Sabar. Ah, Menan, dari ma ko tadi? Kusuik bana nampak dek angku. Dari lapau supik tu, Ngku, ah. Atu, Ngku. Iko ka Menan, ah. Baa nyo kaba si Sumi jo si Cipa? Lai lanjuik sakolah panak tu. Kan ado arato pusako. Kalau itu diagiahkan sapetak duo petak, baa nyo kiro? Oh, arato pusako tu? Iyo. Ndak ado lai, Ngku. Lah abih. Abih baa ko? Tapi Menan nan mangalola salamo ko. Kok dapek arato pusako tu manyalamaikkan anak kamanakan awak ko. Itu kan kecek angku. Nak manga-manga jo Sumi gai arato tu doh. Aden nan mamaliharo enek den dulu. Jadi aden nan bahak den, Ngku. Lai jaleh den, Ngku. Tiah. Menan, Menan. Tunggu tak ya, Fa. Iko upah Ifa yang kapatang jang tadi. Diketek ya, Fa? Nak baa tu, Tek? Nah, makasih, Tek. Anu, Tek, ah. Yang mana iko, Tek? Yang di rumah, Tek. Kalau kita lagi, Tek. Indak, indak. Aman tu, Fa. Nah, nah. Makasih ya, Tek. Iyo, iyo. Pak, dari mana? Duduaklah siko dulu. Apak nak batanyo, kama Apak akhir-akhir ko di Apak, Pak, nak? Ifa karajo, Pak. Manolong Bu Lili manjajokan kue ka sekolah-sekolah. Lah makan, Fa? Makan gai lah dulu. Alah, Mak. Alah makan tadi. Mak, Fa lalok dulu yo, Mak. Latiah bana badan Fa, Mak. Dar! Lah, kau kironyo, Ran. Yo. Manga kau siko? Giko, Fa. Den mancari kau kamari, ka maajak kau ka rumah den. Manga tu? Di rumah den ado brosur kampus tu, ah. Di mana tu, yo? Iyo, tapi ado salah baconyo lai doh. Dah, cari ka rumah den lah, capeklah, capeklah. Capek. Ah, masuklah, Fa. Ko, Fa, brosur tu. Nah, nah. Pulang lah, lah. Kadaluarsa beasiswanyo mah. Udah, Fa, dak tahu. Maaf ya, Fa. Maaf, Fa. Assalamualaikum. Sia lo tu, Nak? Ya, biarlah cek mah. Eh, Tek. Masuak, Tek. Eh, kau, Sung. Naiaklah ka ateh. Makan, Tek. Iyo, kau sadang makan, palai rinuak. Makan kau. Manggaduah, Tek, ah. Ah, carito. Eh, iko, Tek, ah. Wak nak manyalang pitih, Tek. Lai ado tu, Tek? Oh, giko Asuma. Bukannyo etek ndak namuah nyalang pitih ka kau. Tapi patang ko pitih etek lah diambiak dek si Menan. Dek mamak kau. Tek. Ah, awak ado mancik pitih, Pak. Ah, pacik sudah dek Tek lu deh. Untuak den se lah pitih ko. Pak, eh. Sio-sio se ngaja apak ang tu. Biasolah. Amak! Astagfirullah, Mak! Amak! Jagolah, Mak! Tolong! Tolong! Makasih yo, Pak, lah maantakan amak awak. Yo. Pitih den ndak ado kini doh. Tapi rumah gaek den lai. Tenang se lah ang. Kalah den, ambiak lah tu. Yang jaleh den main kini. Ah, jadilah, duduak lah, Mas. Atau pusako tinggi mau judi, atau pusako tinggi mau judi, Mak. Kalau awak mamakan harato pusako, ka ateh indak bapucuak, ka bawah indak baurek, di tangah-tangah digiriak kumbang. Tangah-tangah ibaraik nak ka sanamaik iduik Medan. Cilako juo lah, Mamak. Cilako juo lah, Mamak. Cilako juo lah, Mamak. Kanciang! Kalah den baliak. Konde. Woi. Eh, Sum. Kau ni sabanta dari ma kau ko? Kau ka baliak ka rumah. Oh, baa nyo sawah tu? Kayo juo kau. Yo, Ngku. Den kalau ndak untuak Sipa, ndak bausaho bantuak iko bana, Ngku. Bialah awak tanyo ka si Minan kini. Kau kan sakali, utuang ado di sawah tu kini, ah. Nah. Iyo, Ngku. Iko ko Minan, ah, kadatangan angku ka siko jo si Sumi, ingin mambicarakan masalah harato pusako ko Minan. Jadi, ambo sabagai pangulu lah di pasukuan awak ko, tantu ingin tahu, dek si Minan salamo ko mangalola ko, a baa caritonyo si Minan? Angku kan lai tahu, awak nan tingga surang lai ko, samantaro amak si Sumi ko lah lamo maningga. Kacuali iduik juo amak si Sumi ko, baru nyo dapek giliran. Oh, jadi mantang-mantang amak den lah ndak ado, makonyo den ndak dapek harato pusako ko, iyo? Iko harato pusako turun-temurun, Mak Minan. Batua tu, Minan. Sabananyo Minan alun buliah manjua, alun buliah manggadai doh. Saandaknyo kito mupakaik, Minan. Ambo sabagai pangulu di pasukuan ko, saandaknyo harus tahu tu, Minan. Iyolah, jaleh-jaleh aden nan marawat anek den dulu. Biaso tu nyo, harato aden nan manguasoi. Ndak ado carito doh, Mak. Aden butuh pitih. Ndak ado, kecek den ndak ado. Itu juo nan kau sampaikan. Den tampa kau. Lah barani Mak ka manampa den yo? Ndak ado kini doh, Wak, masalah tampa ka tampa ndak ado. Kadatangan Mamak kamari ingin manyasaikan kalian. Ingek, Mak. Sabalum harato pusako ko jatuah ka awak, nenek moyang awak tu lah basumpah. Lah jaleh. Batua tu, Minan. Awak ko ibaraikkan batang kayu, Minan. Kalau awak mamakan harato pusako, ka ateh indak bapucuak, ka bawah indak baurek, di tangah-tangah digiriak kumbang. Ibaraik nak ka salamaik iduik Minan kalau model ko. Sio-sio se angku mangecek ka den, memang harato tu bana nan ndak ado lai. Minan, Minan. Tolonglah pulang piti dulu, model ko caronyo. Abang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kau, Lan? Heeh. Badoa, Lan. Ado kadai nasi nan butuh ka urang cuci piriang tu, ah. Nio juo ka karajo ndak? 300 ribu sabulan lapiak. Nah, jadi. Takkan ka kadai nasi tu, nah. Yo, nah, capek, nah, jalan. Nah. Banyaknyo lai. Dari ma Ifa dapek pitih sabanyak ko, Nak? Ifa lai ndak macam-macam doh kan, Nak? Indak, Pak. Ifa karajo di rumah makan. Cuma konyo banyak, nan ampia satahun mulai. Karajo? Karajo apo Ifa emangnyo, Nak? Ifa mancuci piriang, mambantu Bu Lili manjajokan kue ka sakolah-sakolah, mancuci jo manggosok kain tekpik gai. Alhamdulillah, Nak. Kini Fa bisa kuliah. Maafkan Amak, yo, Nak.